shvngbe kaq svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq nøngmaq kapàn rvt mònggàn yachvng taq cúnshàì we í ma wa nø røtlv́m kà vl we íe. Rvtø̀ vrv̀m taq Gvrayí roqgvl we jejú vdòng taq cúnshàì we í rvt Gvrayí dvtú we dvkv́mkàrì wa we nø mvdv̀m shvlē wa dvtú we dvrá svng wa cv̀nlv́m nø mví vdèò nøt svng wa cv̀nò nø v̀llv́m gø mví Gvrayò shóngnøt svng mvdø̀ng cv́n dvgømlv́m vchvk we íe. Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 28 ciq kèní 34 ciq taq dvrá svrarìí Yesu svng vløtnò we dang svng yv́ng lúnshìe. Dvrá svrarì nvng Farisirì nø dvkv́mkàrì nvng dvrárì svng cv̀nò we nø mví angmaqí sháò nøt taq wa zv́ngò nø shvngøt lúnò rvt angmaq nø angmaq Gvray móngdàn tuq bǿshà wa nø nøt shø̀m dvgùng lushì we svng yv́ng lúnshìe. Vdòng nøt mvcø̀n nø Gvray nvng vcv̄le. Gvray dvkv́mkàrì nø nà tìnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, nà nònggùn shvngbeí gø vkàngpè nà Gvray kaq shúngshì ràe. Gvray nø tiq pè wa í we nvng ang wa mví nìnø dvgá Gvray mvvl tìnøt shvngbeí gø, cíngrál nøt shvngbeí gø, nònggùn shvngbeí gø Gvray kaq shóngshì rà we nvng vdè góng svng èshúngshì dø vdè tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì rà we nø góngkøp núngpà í we núnglv́m nvng shvt núngpà í dv́ngte mvdv̀mte vpǿ we íe v́l lòe. Angí cíngrál nøt vl dø kà vtv́ngshì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang svng nà nø Gvray móngdàn nvng mènàcv̄l v̄l lòe. Wemèpvng nø kagǿí gø Yesu svng tiqkà gø røt mvkvm bǿà. Wervt Gvray dvkv́mkà svng cv̀n we nø Gvray kaq shóngshì rà we nvng vdè góng svng èshóngshì dø vdè tiqdv́ng vsvng kaq té shóngshì lúnlv́m dvzaqshì rà we svng dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq gǿ rv̄m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.